Hello, sopite ho, nadam jing uvinam? Kei jong kadam jingin, tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit utin, ihet ma bang uvin, igamsung u dinmun boi le hahsat jeh in story sot tah jeng kan post thei tapon, hijeh chun nachung uva ngaidam kan thumin, ahithei ding le tunia pat a story in post pat kit diu hitan, hijeh chun mabana jong nei tahsot diu kakinepna kan phongin ahi. Ahile tun thusim langa ana lut kit taute. Jingkol kikeo, taikho avah. Jingkal bu al, ju le va ham gimnei ahung khongin, amol alhang daituinu le meikai jin jenin, phalbi jingkah chu ajem hoi lheh in, selung alengin, lunghel akai phong lheh in ahi. Chuin kei jong samang kajalna kon khangjing kahung thouvin, kajalna khun lai chungin lung kagelin kakingaito den tan ahi. Phat chesa in khoa kaloi kapaite toh jalen tah a noma kalenkhom lai u. High school kasim lai u, college kakai lai u. College kajo uva tua jinei chanei kaum jou nung uva, kei hitia numei khat chabeh jong kihetpi louva kaum chu, kei le kei kahung ki-oimon, hinlah kaloi kapai dang jong jinei lou lai aum jeh chun themkhat kalung ahung nom domin, chuin kakiheiyin kalupna panga table chunga kaloipa James wedding card kakoi chu kalan kaven hile kaloipa jineina ding chu ni thum sehseh bou ana kivat tan ahi. Hitia wedding card kavetna kakingaito jing lai chun, table chunga kaphone kakoi chu ring ahung gingin, kei jong kaven hile kaloipa James ahi phatna chun kalan. Hello. Hello, bai. Ei hi, chapa chang khat sea kium le bol ding toh ding jouse kachangin kajou pon. Hijeh chun anailam pena um Jacob toh nang nung hana nung kithopi hon lou le kachangsen kajou ta hi. Jou teng le bu neh chai teng na gari chun pui hon in lang nung kithopi hon tana, tin ahin seitan. Chuin kei jong kaloipa chu kadai in, chu bai, pasal ni le nachangen nakibol u, anikho bol lhing lou lai, ipi kong kihol hon ding ham, tin kale donbut tan ahile, changa bol thei hile kan kou hon lou ding hia, kachanga kajo lou jeh a chu kan kou hon hi, hung hon tana bai, na gari chun pui in lang. Chuin kei jong kaloipa chu kadonbut in, bai, ka gari workshop ma servicing a dingin kakoi, kati tan ahi. Jacob chu call ing kating, an neh chai teng le ama gari a chu nung lahpa dingin seitange, ana kigo in lang ana ngah o, atin chuin phone chu akoi tan ahi. Chuin kalupna a konin kahung kumlhan, kamit kamai kakisuh thengin, bol thei thei kakibolin, kaloipate khoa ni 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 thum hung vaitham den ding kahi jeh chun, kavon ho jong kakigot tup tan, kakisaboi chelchul in ahi ahile, kanun, boi, hoiya dia kisaboi thethu ana him, ahin ti tan ahi. Kei jong kadonbut in, henu, kaloipa James in Jacob toh toh ding tham ding neocha cha aumin kachangin kajou pon, nung kithopi hon o, tin in kou hon e kati tan ahi. Kanun, phachu phachu boi, kithopi nathei thei naloipa chu kithopi tauva, ahin ti tan ahi. Chuin kanun asei kit in, ha, chapa chang khat sea kinei jong hila, aloi apaite gol lhah gol va a la, jao jao jeng. Ama hin jun thahna sehseh a aman gon tam kahe e, ahin ti tan ahi. Chuin kanu chu kadonbut in, hang, ipi nasei ham henu, kati ahile kanu chun, boi, ima kasei lou pi chu, ima hilou pi chu, ima hilou pi chu, ahin ti tan ahi. Chuin kanu chu kadonbut in, henu, lungneo hih ta, Pathen in phatsah le kei jong kanei vah ding ta chu, kati le kanun, ivet tah hih diu, ahin tin. Chuin kanu komin, henu, ale, kapa toh nang toh, Jacob nu le pa toh anikho le nangho hung tauvin a, Jacob toh keini nache mason tange, katin, kasei in le, henge, henge boi, atin. Chuin bu eithuhpeh in, kei jong bu kakineh in, kaneh chai phat in, kakigon veranda chun kaloipa hung ding chu kangah tan ahi. Phat chomkhat kangah jouvin kaloipan a car chu ahin tol lut in, nakigon chai tam, ahin tin. Chuin kei jong, henge, kakigo chai te, katin. kathil ho chu gari sung chun kaheng lut in, kache go hon tan ahile kanun, Boi, gari phateten tol ji hon ta ong, atin. Ahin chu in keinin jong, He ni he nu, kati hon in kache hon tan ahi. Pung khat ham kajot jou hon ahin, kaloipa te in chu kaga lhung hon tan, chuin kaloipa chun gate a eina ngah hon in, gari chu katol lut hon in, thil ho sese chu kalhoh lut hon in, chomkhat kakichol uvin, bol thei thei kabol uvin, hiti chun kane lhum tauvin ahi. Ajing in jingkah bu kaneh chai phat un, veranda chun katou uvin, kaloi ho toh chun kakihoulim tauvin ahi. Hitia kakihoulim jing lai uva chun, gate langa kona Bolero kang dul leh khat ahung kitol lut chu kahin mu tauvin ahi. Amasang lang seat teni a chun nupa hidinga ginmo numei khat le pasal khat ahung touvin ahi. Chuin amani chu ahung kum lhon in, amani ahung kum lhah jou jou hon a chun, chuin anung lang kot chu ahung kihong in kaven ahi ahile, numei mi khat toka sangkhol smart thetna, mit beh vom ahin kibeh a, ngou sitsetna, asam in akong chan pha a, huilhinun asam leng jinjin a ahin mutna, somai lhaisel a gari a pat hanseuva nolna behel a ahung kum lhah chun kakam ana kaden tan ahi. Chuin kaloipan adel lut in, Hi, hepa neo, hi, Angel, nadam dam nam, tin salam akibol uvin ahi. Kei lah hiche langa numeinu gelnan kalung in vanthamjol ana phaman tan ahi. Kaloipa Jacob jong chun anailut in gari sunga thil ho chu akhol lhah uvin. Chuin Jacob chun kei in kouvin, Go, go, in tin, kei jong kakingdon in, Ipi ham, katin. Kei jong tua kaum chan chu kajah chan kagel a ahile, kaloi hon hin hedoh khante katin, chuin, Henge, henge, katin, kalhai loi chel in ahi. Vangphat umtah chun kaloi tenin adang pot sese chu ana kimat hon in alhoh lut hon tan ahile, numeinun achoi suitcase seh seh bou chu akivat tan, chuin kei jong kanailut in, Nao, hin choi o, kin choipeh inge, katile, numeinu chun, Khoh hih e, he o, kin kichoi tange, ahin tin, chuin kei jong, Choi on, choi o, kin nachoipeh inge, kei kium jen jen a, ibola nang hiche ho nachoi lut dem ham, atin, chuin kalahpeh in kahin choi lut tan ahi. Hiche nia pat a chun kalungsung kipanan adimin phat che lam jong chu kana hepha ji tapon ahi. Aguhguh in Angel kana ve jin, koima hetpeh louvin kalungsung kipanan ana dimin, kei le kei kana mo nuinui jin, hinlah kakingaiton min mudoh le jachat um e katin, kei le kei chu phatah in kakitim tan ahi. Nikhat decoration kabol pet nauva hin, kabol katoh ding don louvin, Angel natoh le kichei dan ho chu kave in, akhohei dan, akhosah dan chun kalunglai akoi lheh in, hitia kaum jing lai chun, kaloipa chun kaban ahin khoi in ahile, kachom mang deh chen in kaloipan, Ipi navet ham, ahin tin chun, Ima ahi hi, katin. Chomkhat jouvin kaloipa chu kaven, Amin ipi ham, katin. Kadong in ahile, kaloipan, Amin Angel ahi, kapaneo chanu chang khat seh ahi. Gampam a lekhasim medical student ahi. Kajah dan toh abah le ahung doh masanga chu tohmun jong ahin kimu a, calling letter anga hile akilom e, ahin ti tan ahi. Chuin kei jong kaloipa chu kadonbut in, Bai, kei jong hiche tobang numei ho bou khu kadei e, kati tan ahi. Hinlah kakingaiton hile phat chomkhat jouvin kathilsei chu kajah ahung chan, kajachat man a chun kaloipa kom chun, A, um, a, katin, kaloipa masang chun, A, um, a, in kakichai tan ahile, sei ding kahet lou man in, kathilbol ho jong kibol lolo inge, katin, kabol ban chu kajom kit tan ahi. Kaloipa jong chu kaumchan chu alungdon toh, anuijat toh thun, Angel umna lang chu ajon phei tan ahi. Phat chomkhat jouva hin Angel kakom langa ahung phei in, He o, ko James in langa hin nang chu kakithopi in, atia ahin sol chu, ipi bol thei um dem, atin ahin seiyin. Chuin, kei jong kajachat toh, kakipa toh kathon. E, bol di behseh ma chu hi, hiti laiya pa chu ho chu hin gol toh toh in lang hin su theng theng o katin. Hiti chun, katohna mun cheh hon chu kakivet lhon in kabol pan lhon tan ahi. Chuin kei jong seiding kahet lou man in, "Nao, namin ipi ham?" katin kadong in ahile, "He o, kamin Angel ahi, nanga la?" ahin tin, chuin kei jong, "Kei min Gogo ahi," katin kasei tan ahi. Kakihoulim lim lhon in chuin, "Nao, ucha ijat nahiu ham?" kati le, "He o, kei chunga pasal mi ni um in, kei hi aneo pen kahi, ucha thum kahiuve," ahin tin. Chuin, "Ale nao, na u teni idan nahin pui lou ham?" kati le, "Insunga thil neocha cha suhtup tup ding min tin, chu chu ahin suhtup man a, anikho ni teng le hung ding ti lhon ahi," tin ahin sei tan. Chuin kei jong kadonbut in, "O, apha e ale," katin. Angel toh na katoh khom chu anom lheh in, phat le nikho chal lam jong kahepon, chule natoh jong chu kana hat lheh in, gang jong kana gang lheh in ahi. Hichea pat na chun kahung kingam sung sung lhon in, keini jong kahung kihou jiji lhon tan ahi. Phat le nikho chal dungjuiyin, kichenna ding nikho jong chu ahung nai tul tul tan, ahung nai tul tul tahtah in, sah le lhanga loi le pai, college kakai khompi kaloi kapai ho jong chu ahung kimgam tauvin ahi. Hinlah, kaloipa te chu mi nomsa, akham khama mi bolthei te ahi jeh uva chun, mi iti katam vang uvin, neh le chah a chun amaho jong sum le pai chun akiboi deh pouvin ahi. A in u chu lentah, gimun toumun tamtah ong ahi jeh chun, gimun toumun a dingin koimacha kalungkham tapouvin ahi. Kei lah hiche langa vantil nou khat kamu a, agugu a kakipana toh, kaloi kapai ho kakimutopi a kakipana toh chun kagel a ahile, hiche tobang kipana nikho kichai ding chu phat kahom tho lheh in ahi. Jan in common room in kaloi kapai ho sese toh chun katou khom uvin, TV kave uvin, kakihoulim lim tauvin ahile, iti kakihou u tam, college kakai lai u kaloi teni kidei masang lang thu chu kahin phapoh tauvin ahi. Kaloipa Jacob in, James in loinu Sophia adeichat a asei ngam lou, lunggu a angdang asang kha dem atia, apul adou a mitlhi valtet tuna akalai, achaichaina lengdang asan ding adipdap jeh a, kei koma asei a chuin, chua kei jong kaloi ho sese kakhop khom a, loipa James dinga Sophia hi boldoh teitei lou leh, loipa hi gamlhai tah bah ding ahi katia kasei uva, loinu Sophia kajol u, Sophia jong da kit nalai, ada a-oi a, James a dinga kapeidoh peh uva, kakingaisah thu ho chu kaloipa Jacob in ahin seiyin, chuin kabon uvin kanuisoh kei tauvin ahile, kaloipa James chu kave uvin ahile, ajah achan amai chu adahdoh ngam tapon ahi. Among mong a jong James le kei hi insunga chapa chang khat kahi lhon jeh chun James in jong eihethem in, eingam sungin, alunggel aboina ho jouse chu kei koma asei jin, alangkhat na kei hi mi kamtam, seithei seimo, gel detdet louva thu mo seisei jing mi frank khat akihi jeh chun, kei lamkainan kaloinu Sophia chu adahcham louvin James a dinga chun kapeidoh peh uvin ahi. Hinlah, kaloi ho a dinga dongma hijat kajoldoh peh vangin, kei a dinga koimacha vang kakijoldoh kha hih lai e. Chuin kaloinu Jenny chu ahung dingdoh in, nangho jong mi jachat jong geldoh doh uvin lang, Jacob nang jong mi naseisei vanga ichom nahilou, neidei a, neingai a, nasei ngam lou jeh a, neithipi didi a, napasal mo val jeh a, kei joh in kalungsetna thu nang koma kahin sei a, hiche jeh a bou chu kingai lhon lam nahet lou jeh a mi naseisei ham, atin ahin sei tan ahile, kabonchauvin kanui kit tauvin ahi. Kaloipa Jacob chu kaven ahile, ama jong ajahchan dahdoh ngam louvin aum tan, chuin kadong kit in, ale nangni golvah hi iti phat le bol ding nati u ham katin kasei tan ahile, kaloipa Jacob chun, loi teni jong kicheng pan bep hon a, phat chomkhat beh kingahna lou ding ham, lha ni lha thum beh nati lou ham, Jenny, atin Jacob chun ahin dong tan. Chuin Jenny in, chuchu kei kigel thuthu ahipoi, nang kigel thuthu ahi. Kei gel hilou vang chu, loi teni golvahna hi eini jong ijou paipai ngap ding tam kati sela, atin ahung ton in ahile, kabonchauvin kanui uvin. Hinlah phat asot phat in chun keiho jong kichol dingin kalupna cheh u kakijot tauvin ahi. Phat le nikho che dungjuiyin golvah jong chu ahung kichai in, Golvah kichai chai in kanu le kapa jong chu in langin ana kile paipai uvin, kaloi dang sese jong chu in langin kile tauvin. Hinlah Jacob toh keini chu kaloipa James kithopi a chun, in a chun ni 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 thum kani chong den kit lhon tan ahi. Kaloi kapai dang sese akile doh vang uva chun, kalungmonna Angel te ho umna lai jeh chun, kalungthim in something something ana feel pan tan ahi. Angel toh keini jong kong kingam sung cheh cheh lhonin, kong kihethem jep jep lhonin, kong kihegil jep jep lhon tan ahi. Phalbi lai ahi jeh chun kho ajing vah jin, nikhat hi kho jing ding kon nilhah pung 4 lang hin Jacob a insung mite chun phone ahin bol uvin, in langa gangchel a hung kile lhon ding dan thu ahin sei uvin, anu anatna a alel dan thu chu eihin hetsah tauvin ahile, keini jong kada kacham lhon louva, hiche lai mun chu kadalhah lhon ding chun alha tan. Kei deh deh chu hiche lai mun dalhah ding chu kalung athom hao lheh in ahi. Keini jong che dingin kong kigodoh lhon tan ahile, kaloipa James chun Jacob chu akouvin, Jacob, hung tadi o khatvei atin. Chuin Angel kom chun, Angel, che inlang, Nu Go khu ana kithopi inlang, gari sunga thil ho ana hengdoh doh lhon o atin. Keini chu eihin soldoh lhon tan ahi. Chuin kei jong Angel koma, Angel, na number neipeh thei dem katin, number chu kahin kilah in, phatah a um ding kong kivailhah lhonin, hichea kona hi phone a kihou jiji lhon ding tai katin. Hiti chun kaloipa Jacob jong hung doh phat na chun in lam jonin kong kitol lhon tan ahi. Kei jong kaloipa chu anu damlou tension a um ding kahet jeh chun gari chu kahin tolin, akihou joh sang jong umlouvin tichun kong kile lhon tan ahi. Phat chomkhat jouvin kaloipa apa chun Jacob chu phone ahin bolin, Boi, lunggim hon val da jeng ta, nanu jong hospital a kapui uva tua chu doctor hon ol dom tai ati chu phatah in nomten ol ol in hung kile lhon tahen tin ahin sei tan ahile, kaloipa chu alung hung kipah domin, chuin aumnau hospital chu adongin akoi tan ahi. Kaloipa chun eihin dong kit in, Bai, Angel toh ichan napha lhon tam tin eihin dong tan chuin kei jong, Bai, ichan jong kapha lhon hih lai, number kakipeh to pan bep lhon ahi katin kaseiyin, Iti nahet ham kati ahile, kaloipa chun, Iti kihai dem eiho kikah a thu atin aseiyin. Chuin, Ahijongle la bai, henu jong hospital a um in, hiche lai lampi ga kihei lhah khun lut tu, shortcut lang ho tate lai khu isodoh ahile hospital chu hi jeng ding ahi atin aseiyin. Chuin kei jong kaloipa chu kaven, Bai, hi mong mong hinam katin kaseiyin ahile, Jacob chun, Ahi mong mong e, lai chun tol lut tu atin, kei jong lampi chu golai kalan katol lut tan ahi. Ahinlah golai kaga lahdoh a lampi kaga sodoh doh lhon a chun, ipi sa ahi kihelou gamsa khat in kamasang lhon laitah chun lampi chu ahin pal tan ahile, katah khah lhon ding phat na chun la gari chu steering chu kaheh kon tan ahi ahile, lamlhang lang chun kalenglha paipai deh chan ahi hinlah, vangphatpi a chun kalenglha lhon pon ahi. Chuin keini jong lunghang tah chun kakum lhonin sa chu kave lhonin ahi ahile, sa chu ana um tapon ahi. Iti gan in gang jongle tu le tu kikah a sa khat mitmu khel lama alhai mang pai ding chu thil hithei lou thil khat ahi jeh chun lungdong tah in kave lele lhonin, kamu mong mong lhon lou phat in langkhat langa hospital a kaloipa nu dammo in kadel lhon ding ahi jeh chun gel sese louvin, che tate kati lhonin gari chu kahin ladoh kit lhonin kong kile kit lhon tan ahi. Phat chomkhat kong kitol jou lhon ahin, thingphung tamna gamlah khat kahin hopa ding lhon ahitan. Hiche lai kong lut lut lhon a chun, kanung lhon a numei khat in la ahin oi a, mao jin jen a gari ahin tol gin chu kahin ja lhon tan ahi. Chuin kakinung he lhonin kave lhonin ahi ahile, kanung lhon a gari khat hung chu kamu lhon tan ahi. Kidang tah in numeinu lasah chu amol alhang akithong jengin, chuin kaloipa toh chun kakihou lhonin, melse sana koi jong chu hia, o hat jong chu hibanga lhang kithong jen a hi o anei ham tin kakihou lhon tan ahi. Keini jong kakino thim lhon jeh chun gari chu kaha tol thim lhon ahin, ahinlah kanung lhon a gari chun horn eimeh khum khum lhon jengin, keini jong kiha tol tho lhon na a, horn eimeh khum khum lhon jeh chun, akino mong mong khat tou hinte kati lhonin, lampi kave lhonin, lampi a chun side kape lhonin, ama chu kache masat sah lhon tan ahi. Gari chun keini eikhel khel lhon chun, ala oi gin jong chu athimin, hiche pettah chun hui vot jin jen in ahung nungin katahsa Ahin mu chu katimul akitho tan ahi. Kamasang hon a gari chu kave hon in ahile, atol umlou a, acham a kitol bang khun kamu hon in. Iti kavet hon vang chun atol ding mong mong chu mi kamu hon tapon ahi. Chuin keini jong kakive to hon in, bai, chevang hi aboi khat umte kati hon in lungdong tah in gari nung chu kahin jui hon tan ahile. Mun khat, lhava in akho phah louna, thingphung tamna lah mun khat kaphah ding kon u hin keini gari chu start second 5 ham chu ahung thi chot tan. Hinlah kamasang hon a gari chu hiche mun thim lah, thingphung lah chu alut pai pai tan ahi. Gari chu iti start kabol vangin akai mong mong tapon lungdong tah in kaum hon in hinlah second 5 jouvin start kaga bol in ahile ahung kai tan ahi. Chuin keini jong lhava in akho phah louna, thingphung tamna lah, mun thim lah chu kahung lut hon tan ahi. Hiche sung kahung lut lut hon a chun, hui nun dan, thil um dan ho chu ahung kikhel in, lung jong chu lamdanna khat ahung um pan tan ahi. Kamasang hon a gari che jong chu kamu hon tapon ahi. Iti kigam in kigamlha jongle vin, alight vah themkhat beh hijongle kamu hon ding hin hinlah kamu hon tapon. Hiche lai hin kinga khante ahilou ahile, hiche lai a hi lenglha kha ahinte tia kaginchatna hon mun jouse chu kahin vet hon vangin, iti kahol hon vangin kamu hon tapon ahi. Chuin kaloipa Jacob koma chun kaseiyin, as, che loi loi te bai, ikin hon hilouvin iboi hon tai, in langa hon jong eina nga lel hon maithei ahi katin gari chu kahin tol loi loi tan ahi. Hitia lungdong tah le tija pumpum a kahung hon lai chun kaloipan, as bai, jun so mi ga kham u, jun ga thai te atin. Kakham in kei jong. Kaloipa chun gari kot ahong in, kal 10 ham ache in, jun chu atha tan ahi. Mun chu athim val jeh chun kaloipa chun phone chu flashlight aden, athan, athah chai phat na chun ahung kinunghei in, gari lang chu hin jot ding ati tan ahi. Ken jong kaloipa chu kaven ahile, flashlight vah a kona anunga mi khat thim le luna amit sanpeh poh a, melse tah a ana din chu kahin mu tan ahi. Chupet na chun kei jong gari start kabol in kaloipa chu kicha khan ding kati jeh chun, bai, hung loi o katin kaseiyin tan ahile, kei jong katijat val jeh chun ka o chu ana kithing doh tan, kaloipa chun, inati ham bai, dap nasah val ham in tin. Hiche phat na chun kei jong kaloipa kom chun, bai, nanunga ding chu koi ham katin kaseiyin ahile, chupet tah chun thilha chun akhut chu ahin saosan, kaloipa chu ana khoi tan ahile, akingval behseh jengin ahung lhai in apen toh thon gari sung sena chun kinei in. Chuin gari chu start kabol loi in keini jong kalhai mang hon pai tan ahi. Hitia tija tah a upuh ngam jong umlou a kahung kitol jing hon lai chun hiche lai mun ga khelna ding nga thingphung sangtah khat um ale a chun thil khat kilap dah dah a, kivol dah dah a ana kikhai chu kahin mu hon tan ahi. Keinin jong gari chu kanga hon in, lungdong tah in kakive to hon in, tija tah in kakihou hon tan. Thi le thi, hin le hin, bol chom te kati hon in, gari chu hat tah in kahin tol hon tan ahi. Ahinlah hiche thingphung kom kahin phah ding hon a chun, chubanga gari hat chu hut khat in phot lot louvin gari chu ahung tang chot tan ahile, gari ahat val jeh chun kamalen in steering a chun kalu kakita tan. Anat val jeh chun chomkhat hoi helouvin kana imu mil tan ahi. Kahung khahdoh jouvin kaloipa chu kaven ahile, tija tah a eina kou kou a, eina boipi chu kahin mu tan. Kei jong kalu ho chu kakitham in ahile, kathi chu tamtah ana pot man tan ahi. Chuin kasangkhol ho chu kabot kei in kahin kitom in, gari chu start kabol in ahile, ache kit tapon ahi. Keini jong tija tah in kakive to hon in, kinungle ding kati hon le gari start ahi theilou toh, lampi aneo toh, kinungle na ding vang chu ahithei mong mong tapon ahi. Chuin kamasang hon a kikhai chu ipi ham tin vetnomna lungthehna lungthim chu kahin nei hon tan, hinlah katijat hon val jeh chun ave ngam joh sang jong umlouvin, tichun vet ding le vetlou ding chu kasai kah hon tan, hinlah achai chai nan gari window chun kadah doh hon in kave hon tan ahi. Kave hon tan ahile hiche akikhai chu akilap dah dah, akilap dah dah in akipei le, akipei le, akipei le in keini lam ahin nga tan ahi ahile. Jan manga mu dinga jong deilou umtah a, melse tah a, mihem khat thilong thingphunga atahsa dang dehduh puma mun dehduh a ana kikhai chu kahin mu lhon tan ahi. Chuin keini jong kati lhon ajaval in apen toh katho lhon in gari chu start kabol in ahile vangphat umtah chun start ahung kai tan ahi. Chuin gari chu hattah in kahin tol lhon in hiche lai mun kheldoh loloi ding bou chu kalung ahi tan ahi. Hiche lai mun kahin khelkhel lhon a chun thil khat ahung kile lha a tol a poh lah a chu gin chu kahin ja lhon tan ahi. Chuin kakinung hei lhon in kave lhon in ahile hiche thingphunga kikhai thilong chu adindoh a tol a adin a akikhaina khao ki-o puma keini lam nga a ahung lhai chu kahin mu lhon tan ahi. Chuin keinin jong gari chu hatol in kahin tol lhon in kahung jam lhon tan ahi. Phat chomkhat jouvin gari nung langa chu camera kito ahi jeh chun kave in ahile anung langa koimachan eidel lhon lou chu kahet phat in themkhat kahung hai nemdom tan ahi. Ahinlah gari sunga kikhai mirror chu kave in ahile gari anung lang sehna hiche thilha chu melse tah a ana tou chu kahin mu tan ahile kakingval in apen toh kathon gari chu a speed kahin hatsah cheh in hatol in kahin tol tan ahi. Vangphat umtah in hitia gari hattah a kahin tol vang chun kisukha accident ho chu aumpon, phat chomkhat jouvin mirror chu kaga ve kit in ahile anung lang sehna koimacha ana umlou chu kahin mu phat in kahung hai nemdom kit tan ahi. Lhavah noi kahin phah lhon phat in chun themkhat chu kalung lhon ahung lendom tan ahi. Keini jong tijat tah a upoh ngamlou a thipchetna kahung kitol jing lhon lai a chun numei mi khat melse tah a kakol kot lhon laitah a apen gin chu kahin ja lhon tan ahi. Kakingval in gari chu brake kalho in kakol chu kakisip in kakol sunga chun hiche pen gin chu kithong denden in gengsi khong denden tan ahi. Hiche numeinu chu mi themkhat in a-engbol a, panpi ngaicha a, akana, amaona, a-o chun amol alhang ahot ling jengin ahi. Akana o chu amelset val jeh chun ngaingam sansan jong ahipon ahi. Chuin gari chu kahin start loi chel in hiche lai mun chu kahin dalhon tan ahi. Keini jong lunghimo tah chun kahung kitol lhon in, lampi phatlou jeh chun itijat mana gari hat tahtah kitol ji vang chun themkhat lung ahung limdom teng gari hatol ding chu akingap pon ahi. Ajeh chu ikikah khel thet le lamlhang langa lenlha a thi jeng na thei ding mun kol lah mum lah chu ahin ahi. Hitia kahung kitol jing lhon lai chun kaloipa chu photlot chang louvin hapen in ahung pengin, "Namalang khu ve o," atin ahin sei tan ahi. Kei jong kakihei loi chel in kamalang chu kave in ahile lamlai lungtah a numei mi khat melse tah a ana din chu kahin mu lhon tan ahi. Chuin kakingval in gari chu a brake kalho loi chel in peldoh tei ding katin lam chom lang chun kakah tan ahile kamasang lhon a thingphung chu katang kha lhon tan ahi. Katijat lhon val jeh chun kol a kalenlhah lhon a kathi lhon tam tin kalungin kagel in, athi a chun kakingaito tan hinlah aphat chomkhat jou kalung ahung limdoh jou chun car sunga kana tou nalai lhon chu kahin he tan ahi. Vangphat umtah chun gari chu amalang themkhat aset vang chun keini chu imacha kati lhon pon hiche thingphung jeh a chun. Hiche thingphung chu um hile lamlhang langa kalenlhah lhon a keini jong kathi lhon ding ahitan ahi. Chomkhat hiti chun katijat lhon val jeh chun kakang den lhon in kachat thei lhon tapon ahi. Phat chomkhat jouvin kalung ahung limdom phat in numeinu adinna kamuna mun chu kave tan ahile koimacha ana um tapon ahi. Kei jong kahung kile hei in gari chu start kaga bol in ahile kidang tah chun ahung kai tan ahi. Chuin kahin nungtol in seitam louvin gari chu kahin toldoh tan ahi. Lamkon lai khat kahin khel lhon le National Highway chu kahin phah lhon phat in lungmon ahung umdom tan ahi. Keinin jong National Highway kahin jot jing lhon lai chun, gal a kona von kang kivon numei khat in gari ahin kham chu kahin mu lhon tan ahi. Phatah in kave lhon in ahile doctor ho von akivon jeh chun kaloipan, jan a duty lha doctor ho khat toh hinte khampeh in atin, tia asei phat chun kei jong gari chu kakhampeh tan ahi. Numei chun, "He o, kei jong hiche lai gei khu nei jaosah lhon o," atin, Gari sung chun ahung lut tan ahile, kidang tah chun ama ahung lut lut na chun gari sung chu avot lheh jeng in ahi. Phalbi dap jan sot noiya sot tah pam langa um ahi jeh chun numeinu chun dap ahin sa tan. Chuphat in kaloipa chun a jacket chu ki-ah ding chun ape tan ahi. Phat chomkhat jouvin gari sunga kikhai mirror chu kaven hi ahile, numeinu chu anunga atou chu kamu tapon ahi. Kaloipa jacket seh seh bou anung lang sitna um chu kahin mu tan, chuin kalung adon jeh chun kamit si in kaga ve in ahi ahile, numeinu chu hanseuvin kipah tah in ana tou kit tan, chuin lungdon toh tijat katho tan ahi. Ahinlah kaloipa kalunggel kathilmu ho chu kahetsah deh pon ahi. Phat chomkhat jouvin mirror chu kave kit tan ahi ahile, anung langa chu numei mi khat melse tah a, alu tel deh duh puma, thisan naisan kai deh duh a atou chu kahin mu tan ahile, kakingval behseh in gari chu kakham chot jeng in ahile, kaloipan chu alung adong lheh in, chuin numeinu chun hitin ahin sei in ahi. He o, kei hiche lai hin kum tange, kei hiche kalval che tapong kate, atin asei in, chuin keinin jong jan asot ding phat na chun numeinu chu akum phat in kahung kipatdoh pai kit lhon tan ahi. Phat chomkhat kahung kitol jou lhon chun kaloipa chun ahin sei in, bai, ka jacket jong numeinu chun a-ah den ti, asunga chu ATM card, dimsetna thil, documents ho kakou ahi, ahin ti phat chun gari chu amai kahei in, jacket la ding chun kakitot le tol kit lhon tan ahi. Numeinu kakupna mun lhon kalhun lhon phat in kaloipan numeinu chu akum lhan ave le le in ahile amu tapon ahi. Hinlah asangkhol chu lampi pama nangboh lah khat in ana kibang tan ahi. Chuin kaloipan jong asangkhol chu anailut in ahin lan, asunga, asakhao sunga thil akoi ho chu aven ahile ana um phat chun ama jong kipah tah le lungdong tah pumin gari lang chu ahin jon tan ahi. Kaloipan numeinu chu hoilai nache a, ka jacket hiche lai tah a khu ana koi ham tin ahin sei tan ahile, kei jong kalung nopmo jeh chun gari sunga kathilmu ho sese chu kaloipa kaseipeh tan ahi ahile, kaloipa jong atijat toh, alungdon toh, ipi dinga hiche chu mutah a kei koma nasei lou ham tin ahin sei in, chuin koi ba hi a, hoi koi bep ham ahin tin ahin sei tan ahi. Phat chomkhat jouvin hospital chu kaga lhung lhon tan ahile, kaloipa apa chun, boi, nung lhun lhon tam, i itile nung gei lhon tave, atin ahin sei in ahile, kaloipa chun kathilto hon ho chu inkote hetsah nom lou jin, e hepa, lampi a gari kong set pa hon in tin, thu hin hetsah ding kati lhon le, phone jong network um kit lou jeh a chu kahin hetsah thei lhon lou ahi, atin asei in. Chun anu dinmun chu adong in ahi ahile, apa chun, boi, doctor hon apha pha nai e atiuve. Ahinlah tujan hi chulai a agi teitei diu vang lha tante, atin asei in. Chuin, ipi pi le naloipa toh nangnin nanu na umpi lhon in lang, ken in lang in cheng ding thil ho jana manchah ding ho galang e, atin asei tan ahi. Kaloipan jong adonbut in, e hepa, nang joh in ana umpi in lang, kaloipa toh keini jong in phah toh kom in, kikhel toh kom in, thil angai cho chu gala lhon ing kating, hung kile kit lhon nange, atin. Chuin keini jong hospital chu kahin dalha lhon tan ahi. Kaloipan gari seat chu a inkote hetsah lou ding ati jeh chun, ka gari servicing a dinga kakoina workshop neipa kaloipa chu kakihetpi jong ahi jeh chun ka call in, kaboina ho chu kasei in, ka gari chu servicing kichai le tu mama kakilah doh ding kasei in ahile, aman jong in phatsah peh tan ahi. Chuin workshop lang chu kajon lhon in, ka gari chu kahin la lhon in, kaloipa gari chu sep phat dingin kahin koi den lhon tan ahi. Ajinga in lang kile thei ahi phat na chun, kaloite ho chu a in uva kahin thah pah in, kei chun ka gari chu kahin kitol in, in langa kisutheng dingin kahung tan ahi. In kalhun a kakisuhtheng jou jou chun lupna chun kaga kichol in ahile, kaloipa chun phone ahin bol in kalah in ahile, bai, chomkhat ipi jongle umkhom hite, atin ahin sei in, chuin kei jong kathilto hon toh nommo kasah jeh chun, henge bai, hung phei nange katin, ka car chu katol in, kaloipa te in lang chu kajon kit tan ahi. Keinin jong bol thei thei kabol lhon in jan ahi phat in ka imu lhon tan ahi. Jan kamang in pasal mi themkhat in numei mi khat melse tah a, a engbol uva, a engbol chai chai uva, thing le song mangcha, alu khet tel le aduh peh uva, avui u chu kahin mang mat tan ahi. Chuin gal lang kaga vet le numei von kang kivon ka gari chung hon a hung tou nu chu adin chu kahin mu tan ahi. Apanga kaloipa jong ana umin kalung adong lheh in ahi. Amani chun lhase tah le kicha pumpum in kei lam ahin sang lhon in ahi. Ahinlah anung lhon a chun muthim lhangkhal kihe cheh chuh chu ahung kitol in amani chu atom lhon tan ahi. Atom chai ding kon lhon chun kaloipa chun lhase tah in ahung peng in, "Bai, nei huhdoh in," tin ahin sei tan ahi. Kakikah lah uva, kom len tah in eikhen jeh u chun kaloi teni chu kakithopi nom vangin imacha kalo thei pon ahi. Chuin kahung khang in pung kaven hile pung 1 makhai chu ana val tan ahi. Kaloipa jong kalupna lhon a chun ana um tapon ahi. Jun tha che ahin te katin chomkhat kanga in ahile ahung lut mong mong tapon ahi. Chuin kalungdon phat na chun polang in kahung vahdoh in ahile, leitol mong langa thingphung noiya kaloipa chat le hela avetna lang khat avet thim behbuh a, khum banga jangpet na ana din chu kahin mu tan ahi. Chuin kaloipa koma chun, "Bai, chilai tah ipi nabol ham, hung in chelut tate," katin ahile, eidonbut tapon. Chuin atahsa chu kalo in, hakou in kakou in, "Lai tah ipi nabol ham, hung lut tate," kati le, ahung kihei jin kei lam ahin ven ahile, amit chu avom um talouvin abonchan akang tan ahi. Chuin lungdong tah in kaven ahile, kaloipa jong chu thipchet in inlang chu ajon lut tan. Chuin anung kajui in ahile, kaloipa chun thipchet in lupna chung chu ajon in eimu kit tan ahi. Kei jong tija pumpum a chun akom chun kakijam lhan, ka imut so lheh vang chun ka imu thei tapon ahi. Imu thei louvin kakhovah tan ahile, jingkah matah hin kapan phone ahin bol in, "Boi, gari chu nahung thahpeh hon o, nanu toh chena ding kanei hon e," tia ahin sei phat na chun kei jong kaloipa chu kaven ahile, eimut nop val jeh chun sukhang louvin gari chu katol in inlang kajon tan ahi. In kalhun lhun in kamit kamai ho kasutheng in sofa chung chun kakitou tan ahile, ka phone chu ring ahung in kaga lan ahile, kaloipa Jacob pa chun, "Boi, agan nathei pen in inlam hin del loi o, naloipa ipi bang khat ate," atin, tija pumpum in phone ahin bol tan ahile, hiche thu kajah jah chun ka bike chabi chu kakimat loi in kaloipa te inlang chu kadel tan ahi. A in u kalhun lhun a chun gari start chang that man louvin insung chu kadel lut pai tan ahile, kaloipa chu lupna chungin ana kijam in apang vel a chun a u anao chule anu apa te chun ana um kol uvin, tichun lungdong tah in ana ve tauvin ahi. Kaloipa chu kaven ahile, a ul hi ding ham, tui hi ding ham, apum in alhop deh jeng in ahi. Kaloipa chu ahung thoudoh in, imacha tilou bang khun lungdong tah in, "Ipi itile hitia hi neina um kol uva, lungdong tah a neina vet ham, itile kakot deh diu ham?" tin ahin sei in. Chuin kei jong hin ven, "E, iti kah nathodoh ham, namit namai nakisuhtheng tam?" tin ahin dong in, chuin kei jong, "Heng," katile, "Ale chomkhat natou o, kei jong hung kisutheng nge," tin washroom lang chu ajon tan ahi. Ama achedoh doh chun anu koma chun, "He nu, ipi ti ham?" tin kadong in ahile, "Kahe hih e boi, ipi ti ham, amit kang ahin le in, achil phon ahin not in, a ulchim ahung kai in, chule ama le ama ahung kisat in, katijat man uva bol ding kahet lou jeh a napa chu nang kahin phone sah ahi," tin ahin sei tan ahi. Chuin ken kadonbut in, "He nu, aman imacha ahet lou le sei jong seipeh hih uvin lang, tichun ahet louvin umsah jing uvo," katin kasei tan ahi. Chupet tah chun kaloipan ahin kouvin, "Hoi," kati ahile, hitin ahin sei in, "Iti kah a inlang nache a bike nahin tol phei a, start cha jong that lou a polanga hitia naginsah sah ham?" ahin tin, chuin kei jong, "Bai, chabi chu hin choilut peh in lang, start chu hin that un," katin kasei tan ahi. Kaloipa chu insung ahung lut tan ahile, amit chu apum in akang tan ahile, kalungdong val in lungdong tah in kaven ahile, "Ipi navet ham?" atin ahin sei in, chuin kei jong, "E, imacha helou pi chu," katin kasei in, imacha helou bang khun ka um kit tan ahi. Hiche ni a pat chun kaloipa hin dan jong akikhe hui hui jeng tan ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit ute.